Vains efforts, périlleuses audaces, me disent des amis aux gestes menaçants. Le lion même fait-il grâce quand sa langue a léché du sang Taisez-vous, ou chantez comme rugit la foule. Attendez pour passer que le torrent s'écoule de sang et de lits écumants. On peut braver Néron, cette hyène de Rome. Les brutes ont un cœur, le tyran est un homme, mais le peuple est un élément. Élément qu'aucun frein ne dompte Et qui roule, semblable à la fatalité, Pendant que sa colère monte, jeter un cri d'humanité. C'est au sourd océan qui blanchit son rivage Jeter dans la tempête un roseau de la plage La feuille sèche à l'ouragan. C'est aiguiser le fer pour soutirer la foudre Ou poser pour l'éteindre un bras réduit en poudre Sur la bouche en feu du volcan. Souviens-toi, du jeune poète chénier, dont sous tes pas le sang est encore chaud, dont l'histoire en pleurant répète le salut triste à l'échafaud. Il y rêvait, comme toi, sur une terre libre, du pouvoir et des lois, le sublime équilibre. Dans ses bourreaux, il avait foi. Qu'importe, il faut mourir, et mourir sans mémoire. Eh bien, mourons, dit-il, vous tuez de la gloire. J'en avais pour vous et pour moi. Cache plutôt dans le silence ton nom, qu'un peu d'éclat pourrait un jour trahir. Conserve une lyre à la France, et laisse-les s'entrehaïr, de peur qu'un délateur à l'oreille attentive, sur sa table future en pourpre, ne t'inscrive, et ne dise à son peuple roi, C'est lui qui, disputant ta proie à ta colère, Voulant sauver du sang ta robe populaire, Te crut généreux, venge-toi. Non. Le Dieu qui trempa mon âme dans des torrents de force et de virilité n'eût pas mis dans un cœur de femme cette soif d'immortalité, que l'autel de ta peur serve d'asile aux lâches. Ce cœur ne tremble pas au coup sourd d'une hache, ce front levé ne pâlit pas. La mort qui se trahit dans un signe farouche en vain, pour m'avertir, met un doigt sur sa bouche. La gloire sourit au trépas. Il est beau de tomber victime sous le regard vengeur de la postérité dans l'Holocauste magnanime de sa vie à la vérité. L'échafaud pour le juste est le lit de sa gloire. Il est beau d'y mourir au soleil de l'Histoire au milieu d'un peuple éperdu, de léguer un remords à la foule insensée et de lui dire en face une mal pensée au prix de son sang répandu. Peuple, dirai-je, écoute et juge, oui. Tu fus grand, le jour où du bronze affronté, tu le couvris comme un déluge du reflux de la liberté. Tu fus fort, quand pareil à la mer écumante, aux nuages qui grondent, aux volcans qui fermentent, noyant les gueules du canon, tu bouillonnais, semblable au plomb dans la fournaise, et roulais furieux sur une plage anglaise, trois couronnes dans ton limon. Tu fus beau, tu fus magnanime, le jour où... Recevant les balles sur ton sein, tu marchais d'un pas unanime, sans autre chef que ton tocsin. Ou, n'ayant que ton cœur et tes mains pour combattre, relevant le vaincu que tu venais d'abattre, et l'emportant, tu lui disais Avant d'être ennemi, le pays nous fit frère. Livrons au même lit les blessés des deux guerres. La France couvre le français. Quand, dans ta chétive demeure, le soir, Noirci du feu, tu rentrais triomphant, près de l'épouse qui te pleure, du berceau nu de ton enfant. Tu ne l'as présentais, pour unique dépouille, que la goutte de sang, la poudre qui te souille, un tronçon d'armes dans ta main. En vain, l'or des palais dans la boue étincelle. Fils de la liberté, tu ne rapportais qu'elle, seule elle assaisonnait ton pain. Un cri de stupeur et de gloire sorti de tous les cœurs, monta sous chaque ciel et l'écho de cette victoire devint un hymne universel, moi-même, dont le cœur date d'une autre France, moi dont la liberté n'allait à pas l'enfance, rougissant et fier à la fois, je ne pus retenir mes bravos à tes armes et j'applaudis des mains en suivant de mes larmes l'innocent orphelin des rois. Tu reposais dans ta justice, sur la foi des serments conquis, donnés, reçus. Un jour brise dans un caprice les nœuds par deux règnes tissus. Tu t'élances, bouillant de honte et de délire. Le lambeau mutilé du gage qu'on déchire reste dans les dents du lion. On en appelle au fer, il tape sous. Qu'il se lève, celui qui jetterait ou la pierre ou le glaive à ton jour d'indignation. Mais tout pouvoir a des salaires à jeter aux flatteurs qui lèchent ses genoux. Et les courtisans populaires sont les plus serviles de tous. Ceux là, des rois honteux pour corrompre les âmes, offrent les pleurs du peuple, ou son or, ou ses femmes, au désir d'un maître puissant. Les tiens, pour caresser des penchants plus sinistres, te font sous l'échafaud dont ils sont les ministres, respirer des vapeurs de sang. Dans un aveuglement funeste, il te pousse de l'œil vers un but odieux, comme l'enfer poussait au reste en cachant le crime à ses yeux. La soif de ta vengeance, il appelle justice. Eh bien, justice soit. Est-ce un droit de supplice qui, par tes morts, fut acheté Que feras-tu Réponds. Du sang qu'on te demande, Quatre têtes sans trop Est-ce donc là l'offrande d'un grand peuple à sa liberté N'en ont-ils pas fauché sans nombre N'en ont-ils pas jeté des monceaux Sans combler le sac insatiable et sombre où tu les entendais rouler Depuis que la mort même, inventant ses machines, eut ajouté la roue au faux des guillotines pour hâter son char gémissant Tu comptais par centaines et tu comptas par mille quand on presse du pied le pavé de ta ville, on craint d'en voir jaillir du sang. Oui, mais ils ont joué leur tête, je le sais. Et le sort les livre et te les doit. C'est ton gage, c'est ta conquête. Prends, ô peuple, use de ton droit. Mais alors, jette au vent l'honneur de ta victoire. Ne demande plus rien à l'Europe, à la gloire, plus rien à la postérité. En donnant cette joie à ta libre colère, va-t'en. Tu t'es payé toi-même ton salaire du sang au lieu de liberté. Songe au passé, songe à l'aurore de ce jour orageux levé sur nos berceaux. Son ombre te rougit encore du reflet pourpré des ruisseaux. Il t'a fallu dix ans de fortune et de gloire pour effacer l'horreur de deux pages d'histoire. Songe à l'Europe qui te suit, et qui dans le sentier que ton pied fort lui creuse, voit marcher tantôt sombre et tantôt lumineuse ta colonne qui la conduit. Veux-tu que sa liberté feinte du carnage civique arbore aussi la faux, et que partout sa main soit teinte de la fange des échafauds Veux-tu que le drapeau qui la porte aux deux mondes, veux-tu que les degrés du trône que tu fondes pour piédestal aient un remords et que ton roi, fermant sa main pleine de grâce, Ne puisse à son réveil descendre sur tes places Sans entendre hurler la mort Au jour de fer de tes annales, quels dieux n'ont pas été fabriqués par tes mains Des divinités infernales reçurent l'encens des humains Tu dressas des autels à la terreur publique, à la peur, à la mort, Dieu de ta République, ton grand prêtre fut ton bourreau. De tous ces dieux vengeurs qu'adora ta démence, tu n'en oublies qu'un, ô peuple, la clémence. Essayons d'un culte nouveau. Le jour qu'oubliant ta colère, comme un lutteur grandi qui s'en sombrera plus fort de l'héroïsme populaire, tu feras le dernier effort. Le jour où tu diras, je triomphe et pardonne, ta vertu montera plus haut que ta colonne, au-dessus des exploits humains. Dans des temples voués à ta miséricorde, ton génie unira la force et la concorde, et les siècles battront des mains. Peuple, diront-ils, ouvre une ère que dans ses rêves seuls l'humanité tenta, proscrit des codes de la terre la mort que le crime inventa. Rempli de ta vertu l'histoire qui la nie, réponds par tant de gloire à tant de calomnies. Laisse la pitié respirer. Jette à tes ennemis des lois plus magnanimes. Ou, si tu veux punir, inflige à tes victimes le supplice de t'admirer. Quitte enfin la sanglante ornière où se traîne le char des révolutions. Que ta halte soit la dernière dans ce désert des nations. Que le genre humain dise, en bénissant tes pages, C'est ici que la France... A de ces lois sauvages, fermez le livre ensanglanté. C'est ici qu'un grand peuple, au jour de la justice, dans la balance humaine, au lieu d'un vil supplice, jeta sa magnanimité. Mais le jour où le long des fleuves tu reviendras, les yeux baissés sur tes chemins, suivi, maudit. Par quatre veuves et par des groupes d'orphelins, de tombes morts de triomphe en vain, cherchant la fête, les passants se diront, en détournant la tête, marchons, ce n'est rien de nouveau, c'est après la victoire un peuple qui se venge. Le siècle en a menti, jamais l'homme ne change, toujours, ou victime, ou bourreau.